Yo como buen heredero haciendo caso a mi mamá. Camine a ver. Vamos, vamos. Mi chinito, son las 5, levántese y toma tinto. Vayamos de las ovejas que las achiquen el pino. Viene y toma sope pinto y baile lisiado en tuve. Que su taita no demora, que más tardecito sube. Es que iba paso entre paso, porque el arado le pesa. Y hoy le devuelve el obrero, que le debe de atraviesa. Baja y apera la yegua y carga los puchos de trigo. Balón de dulce